pobl yn meddwl fod y lle yma fel unrhyw sefydliad arall. Mae'n nag ymwneud sefydliad yw hon. Mae'r lle yma'n llawn atgofian, yn llawn dychymig. Mam! Eben, Eben. Mae popeth yn barod nawr. Ni'n barod. Beth ti'n gwneud efo junk yma gyda? Sbrenu biograffiad. Fe gen i gael bach o lonydd nawr. Roedd fi, Eben Pryderch, yn cyffesu i mi ladd Elena Wdig, nofelydd gorau yn cenedl. Nath i ladd ei hunan. Dyw hyn ddim yn mynd i ddod â'i nôl. Dal ar y goll yma. Fi gadwodd y gyfrinach. Os neb yn yngweld i os e. Be ti ti'n neud? Pam, nes di illodd hi? Os ych chi wedi gadael rhywbeth ar y chôl, wel, na gyrdiwedd yw marwolaeth. Mewn ffordd, eich marwolaeth chi'r dechrau.